Hola, ¿cómo has estado? Mi nombre es Antonio Garduño y en esta ocasión vengo haciendo un tutorial sobre Jolly Cloud. En el tutorial pasado te enseñé cómo instalarlo dentro de Windows y pues en esta ocasión te voy a enseñar cómo desinstalarlo desde Windows. O si seguiste los pasos del tutorial anterior, solo lo vas a poder desinstalar de esta manera. En dado caso que lo instalaste desde el boot, ese sería otro tutorial que después tengo que hacer. Pero en esta ocasión lo que vamos a hacer es desinstalarlo pues desde Windows. La manera de desinstalarlo pues es nada más que yéndonos a panel de control, desinstalar un programa. Como lo instalamos dentro de Windows como si hubiera sido otro programa cualquiera, pues lo podemos desinstalar de la misma manera que desinstaláramos cualquier otro programa de Windows. Necesitamos buscar la aplicación Jolly Cloud y nada más le vamos a dar en desinstalar o cambiar. Esperamos un momento. Mientras aprovecho para mandarle un saludo a OK Hosting, el patrocinador oficial del System Virtual. Aquí nos pregunta que si en realidad queremos desinstalar Jolly Cloud y que si estamos seguros de removerlo. Yo le voy a dar que sí, estoy 100% seguro que quiero desinstalar Jolly Cloud. Esperamos otro momento. Te recuerdo que si necesitas algún hosting o algún dominio, puedes pasar con okhosting.com y pues diles que vas de parte de nosotros y recibirás un 15% de descuento. Me dice que Jolly Cloud ha sido desinstalado. Le damos en OK. Vemos si efectivamente se ha desinstalado. Ahora lo que resta hacer es reiniciar nuestro sistema operativo. Y pues yo es lo que voy a hacer y en un momento regreso. Estoy de regreso, acabo de reiniciar mi equipo y pues si vas siguiendo este video te habrás notado que a la hora de reiniciar tu equipo ya no tienes ese arranque dual que solías tener cuando estaba instalado Jolly Cloud, donde podías elegir cualquiera de los dos sistemas operativos. Pues esa es una de las segundas, ¿cómo se diría? En la segunda manera de darte cuenta que ha sido desinstalado completamente de tu sistema operativo Jolly Cloud. La primera fue que pues efectivamente en todos los programas pues ya no nos aparece la aplicación de Jolly Cloud. Si lo notabas hace rato, aquí nos aparecía una aplicación de Jolly Cloud y en este momento ya no está. La segunda, o digo, la tercera manera sería pues que efectivamente nuestro disco duro ha disminuido su espacio. De pues yo antes tenía ya casi lleno el disco duro, como es un disco muy pequeño, estaba ya casi lleno, pero ahora pues veo que está más o menos a la mitad, porque le había yo dado como 20, 30 gigabytes de espacio a Jolly Cloud, pero pues esos 20, 30 han sido devueltos a mi disco local C. Y pues de esa manera fácil, sencilla y rápida podemos desinstalar nuestro sistema operativo Jolly Cloud en dado caso que pues no cumplió tus expectativas o no te gustó simplemente, pues ahí está la manera. Te comento que si lo instalaste desde el boot en alguna otra netbook o algún otro equipo, la manera que podemos hacer es con otro programa que pues quizás más adelante, y si lo llegases a necesitar, me dices si yo hago el video para mostrarte cómo se desinstalaría de esa manera sin perder tu sistema operativo que tienes actualmente. Dado caso que pues lo dejaste nativo, pues simplemente hay que hacer un formateo y listo. Pero bueno, hasta aquí este video muy muy corto, muy muy rápido. Y nos estamos viendo en un próximo video tutorial.